Adam Mickiewicz. Urodzony w Wigilię Bożego Narodzenia w 1898 roku w Zaosiu lub Nowogródku. Podobno przez warszawskich klasyków nazywany złośliwie litewskim niedźwiedziem. Prawda jest taka, że w małej ojczyźnie Mickiewicza od lat mieszkali ludzie różnych kultur i religii. Polacy, Litwini, Rosjanie, Tatarzy, Żydzi, a co za tym idzie, katolicy, prawosławni, wyznawcy judaizmu czy islamu. Wśród nich młody Adam uczył się świata i mądrości. O tej mądrości, zaklętej w prostych formułach, mówił w balladach i w Dziadach części drugiej. Z Nowogródzkiego dworu ruszył do szkół. Na Uniwersytecie Wileńskim spotkał światłe umysły tamtych czasów, ale przede wszystkim przyjaciół, z którymi założył koło filomatów. Z nimi mówił i marzył o Polsce. To wspomnienia tych czasów wybrzmiewają w Dziadach części trzeciej. To najpiękniejsze, choć podszyte bolesnymi wspomnieniami, doświadczenia Mickiewicza. Później była emigracja, Paryż, czas morowy, bycie zbiegiem i tęsknota, niekończąca się tęsknota za Litwą, czyli za domem. Poeta zakłada rodzinę. Boryka się z problemami, które niejednego przygniotłyby. Szuka ucieczki w wierze, działalności publicystycznej i wreszcie politycznej. Tworząc oddziały polskie w Stambule, nagle umiera. Jest rok 1855. Panie, czemże ja jestem przed Twoim obliczem? Prochem i niczem. Ale gdym Tobie moją nicość wyspowiadał, ja proch, będę z Panem gadał. Tyran wstał Herod, Panie. Cała Polska młoda wydana w ręce Heroda. Co widzę, długie, białe dróg krzyżowych biegi. Drogi długie nie dojrzeć, przez puszcze, przez śniegi. Wszystkie na północ, tam w kraj daleki płyną jak rzeki. Płyną ta droga prosto do żelaznej bramy. Tamta jak strumień wpadła pod skałę w te jamy, a tamtej ujście w morzu. Patrz, po drogach leci tłum wozów jako chmury, wiatrami pędzone. Wszystkie tam, w jedną stronę. Ach, Panie, to nasze dzieci. Tam na północ? Panie, takiż to los ich? Wygnanie? I dasz ich wszystkich wygubić? Za młodu i pokolenie nasze zatracisz do końca? Patrz, to dziecię uszło, rośnie, to obrońca, wskrzesiciel narodu z matki obcej, krew jego dawne bohatyry, a imię jego będzie 44. Panie, czy przyjścia Jego nie raczysz przyspieszyć? Lud mój pocieszyć. Nie, lud wycierpi. Widzę ten motłoch, tyrany, zbójce biegą, porwali,
Mój naród związany, cała Europa wlecze, nad nim się urąga, na trybunał, tam zgraja niewinnego wyciąga. Na trybunale gęby, bez serc, bez rąk, sędzie. To jego sędzie, Gal, Gal, krzyczą, tu on sądzić będzie. Gal w nim winy nie znalazł i umywa ręce. A króle krzyczą potęp i wydaj go męce, krew jego spadnie na nas i na syny nasze. Krzyżuj syna Maryi, wypuść Barabasze, ukrzyżuj, on cesarza koronę znieważa. Ukrzyżuj, bo powiemy, żeś ty wróg cesarza. Gal wydał, już porwali. Już niewinne skronie, zakrwawione w szyderskiej ciernistej koronie podnieśli przed świat cały. I ludy się zbiegły, Gal krzyczy, oto naród wolny, niepodległy. Panie, już widzę krzyż. Jak długo, długo musi go nosić. Panie, zlituj się nad sługą. Daj mu siły, bo w drodze upadnie i skona. Krzyż ma długie na całą Europę ramiona. Z 3 wyschłych ludów, jak z 3 twardych drzew ukuty. Już wleką, już mój naród na tronie pokuty, rzekł pragnę. Rakus octem, Borus żółcią poi, a matka wolność u nóg zapłakana stoi. Patrz, oto żołdak Moskal z kopiją przyskoczył i krew niewinną mego narodu wytoczył. Cóżeś zrobił najgłupszy, najsroższy z siepaczy? On jeden się poprawi i Bóg mu przebaczy. Mój kochanek głowę konającą spuścił, wołając, Panie, Panie, za coś mnie opuścił? On skonał ku niebu, on ku niebu lata, a od stóp jego wionęła biała jak śnieg szata, upadła szeroko, cały świat się w nią obwinął. Mój kochanek na niebie sprzed oczu nie zginął. Jako 3 słońca błyszczą jego 3 źrenice i ludom pokazuje przebitą źrenicę. Któż ten mąż? To namiestnik na ziemskim padole. Znałem go, był dzieckiem. Znałem, jak urósł duszą i ciałem. On ślepy, lecz go wiedzie anioł pachole. Mąż straszny, ma 3 oblicza. On ma 3 czoła, jak baldakim. Nad głową rozpięta księga tajemnicza osłania lice. Pod nóżem jego są 3 stolice. 3 krańce świata drżą, gdy on woła. I słyszę z nieba głosy jak gromy. To namiestnik wolności, na ziemi widomy. On to na sławie zbuduje ogromy swego kościoła. Nad ludy i nad króle podniesiony. Na 3 stoi koronach, a sam bez korony. A życie jego trudów, a tytuł jego ludów, z matki obcej, krew jego dawne bohatyry, a imię jego 44. Sława, sława, sława. Ach, ja pamiętam czasy, kiedy do ojczyzny pierwszy raz zawitała moda Francuszczyzny. Gdy raptem paniczki, młode z cudzych krajów, targnęli do nas hordą, gorszą od nogajów. Prześladujący w ojczyźnie Boga przodków wiarę, prawa i obyczaje, nawet suknie stare. Żałośnie było widzieć wyżółkłych młokosów,
gadających przez nosy, a często bez nosów, opatrzonych w broszurki i w różne gazety, głoszących nowe wiary, prawa, toalety. Miała nad umysłami wielką moc ta tłuszcza. Bo Pan Bóg, kiedy karę na naród przypuszcza, odbiera naprzód rozum od obywateli. I tak mędrsi fircykom oprzeć się nie śmieli. I zaląkł ich się jak dżumy, jakiej cały naród, bo już sam wewnątrz siebie czuł choroby zaród. Krzyczano na modnisiów, a brano z nich wzory. Zmieniano wiarę, mowę, prawa i ubiory. Była to maszkarada, zapustna swawola, po której miał przyjść wkrótce Wielki Post, niewola. Jeśli kto i czuł w ten czas, że polskie ubranie piękniejsze jest niż obcej mody małpowanie, milczał, bo krzyczała młodzież, że przeszkadza, kulturze, że tamuje, progresy, że zdradza. Taka była przesądów owoczesnych władza. Podczaszyc zapowiedział, że nas reformować, cywilizować będzie i konstytuować. Ogłosił nam, że jacyś Francuzi wymówni zrobili wynalazek, iż ludzie są równi. Choć o tym dawno w pańskim pisano zakonie i każdy ksiądz tożsamo gada na ambonie. Nauka dawno była, szło o jej pełnienie. Lecz w ten czas panowało takie oślepienie, że nie wierzono rzeczom najdawniejszym w świecie, jeśli ich nie czytano we francuskiej gazecie. Bo Paryż częstą mody odmianą się chlubi, a co Francuz wymyśli, to Polak polubi. Bez serc, bez ducha, to szkieletów ludy. Młodości, dodaj mi skrzydła. Niech nad martwym wzlecę światem w rajską dziedzinę ułudy. Kędy zapał tworzy cudy, nowości potrząsa kwiatem i obleka w nadziei złote malowidła. Starość niechaj kogo wiek zamroczy, chyląc ku ziemi porodlone czoło, takie widzi świata koło, jakie tępemi zakreśla oczy. Młodości, ty nad poziomy wylatuj, a okiem słońca ludzkości całe ogromy przeniknij z końca do końca. Patrz na dół, kędy wieczna mgła zaciemia obszar gnuśności zalany odmętem. To ziemia. Patrz, jak nad jej wody trupie wzbił się jakiś płas w skorupie, sam sobie sterem, żeglarzem, okrętem. Goniąc za żywiołkami drobniejszego płazu, to się wzbija, to w głąb wali, nie lgnie do niego fala, ani on do fali. A wtem, jak bańka, prysnął o szmat głazu. Nikt nie znał jego życia. Nie zna jego zguby. To samoluby. Młodości. Tobie nektar żywota na ten czas słodki, gdy z innymi dzielę, serca niebieskie poi wesele, kiedy je razem nić powiąże złota. Razem, młodzi przyjaciele, w szczęściu wszystkiego są wszystkich cele. Jednością silni, rozumni szałem, razem, młodzi przyjaciele. I ten szczęśliwy, kto padł wśród zawodu, jeżeli poległym ciałem dał innym szczebel do sławy grodu. Razem, młodzi przyjaciele. Choć droga stroma śliska, gwałt i słabość bronią wschodu, gwałt niech się gwałtem odciska, a ze słabością łamać uczmy się za młodu. Dzieckiem w kolebce kto łeb urwał hydrze, ten młody zdusi centaury, piekł ofiary wydrze, do nieba pójdzie po laury. Tam sięgaj, gdzie wzrok nie sięga. Łam, czego rozum nie złamie. Młodości, orla twych lotów potęga.
jako piorun twoje ramię. Hej, ramię do ramienia, wspólnymi łańcuchy opaszmy ziemskie kolisko, zestrzelmy myśli w jedno ognisko i w jedno ognisko duchy. Dalej bryło z posad świata, nowemi cię pchniemy tory, aż opleśniałej zbywszy się kory, zielone przypomnisz lata. A jako w krajach zamętu i nocy, skłóconych żywiołów waśnią jednem stań się. Z Bożej mocy świat rzeczy staną na zrębie. Szumią wichry, cieką głębie, a gwiazdy błękit rozjaśnią. W krajach ludzkości jeszcze noc głucha, żywioły chęci jeszcze są w wojnie. Oto miłość ogniem zionie, wyjdzie z zamętu świat ducha. Młodość go pocznie na swojem łonie, a przyjaźń w wieczne skojarzy spojnie. Pryskają nieczułe lody i przesądy światło ćmiące. Witaj, jutrzenko swobody, zbawienia za tobą słońce. Zdarto żagle, ster prysnął, ryk wód, szum zawiei. Głosy trwożnej gromady, pomp złowieszcze jęki. Ostatnie liny majtkom wyrwały się z ręki. Słońce krwawo zachodzi, z nim reszta nadziei. Wicher z triumfem zawył, a na mokre góry wznoszące się piętrami z morskiego odmętu wstąpił geniusz śmierci i szedł do okrętu jak żołnierz szturmujący w połamane mury. Ci leżą na pół martwi, ów załamał dłonie, ten w objęcia przyjaciół żegnając się pada. Ci modlą się przed śmiercią, aby śmierć odegnać. Jeden podróżny siedział w milczeniu na stronie i pomyślił: szczęśliwy, kto siły postrada, albo modlić się umie, lub ma się z kim żegnać. O nie, nas Bóg urządził ku wspólnemu życiu. Jednakowa nam gwiazda świeciła w powiciu. Równi, choć różnych zdarzeń wykształceni ciekiem, postawą sobie bliscy, jednostajni wiekiem. Ten sam powab we wszystkim tożsamo niechcenie, też same w myślach składnie i w czuciach płomienie. Gdy nas wszędzie tożsamość łączy niedościgła, Bóg osnuł przyszłe węzły, a tyś je rozstrzygła. Kobieto, puchu marny, ty wietrzna istoto, postaci twojej zazdroszczą anieli, a duszę gorszą masz gorszą niżeli przebóg tak ciebie oślepiło złoto i honorów świecąca bańka wewnątrz pusta. Bodaj niech czego dotkniesz, przeleje się w złoto. Gdzie tylko zwrócisz serce i usta, całuj, ściskaj zimne złoto. Ja, gdybym równie był panem wyboru i najcudniejsza postać dziewicza, jakiej Bóg dotąd nie pokazał wzoru, piękniejsza niźli aniołów oblicza, niźli sny moje, niźli poetów zmyślenia, niźli ty nawet, oddam ją za ciebie, za słodycz twego jednego spojrzenia. A ty sercem oziębłym, obojętną twarzą wyrzekłaś słowo mej zguby i zapaliłaś niecne ogniska, którymi łańcuch wiążący nas pryska, które się wiecznym piekłem między nami żarzą na moje wieczne męczarnie. Zabiłaś mię, zwodnico, nieba cię ukarzą. Sam ja nie puszczę bezkarnie
Idę jak moja własność do piekła zagrabić. Idę. O nie. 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 Żeby ją zabić, trzeba być trochę więcej niż pierwszym z szatanów. Precz to żelazo. O zazdrości podła. I jakież są jej grzechy? Czyli mięsłówkiem dwuznacznym powiodła? Czy wabiącymi łowiła uśmiechy, albo kłamliwe układała lice? I gdzież są jej przysięgi, jakie obietnice? Miałem, że od niej choć przez sen nadzieję? Nie, nie. Sam urojone żywiłem mamidła. Sam przyprawiłem jady, od których szaleję. Po cóż ta wściekłość? Jakie do niej prawa? Co za moją wzgardzoną przemawia osobą? Gdzie wielkie cnoty, świetne czyny, sława? Nic. Nic. Ach, jednę miłość mam za sobą. Znam to. Nigdym śmiałymi nie zgrzeszył zapędy. Nie prosiłem, ażeby była mnie wzajemną. Prosiłem tylko o maleńkie względy. Tylko żeby była ze mną, choćby jak krewna z krewnym, jak siostrzyczka z bratem. Bóg świadkiem, poprzestałbym na tem. Umrzeć. Kamienni ludzie, wy nie wiecie, jak ciężka śmierć pustelnika. Konając patrzy na świat, sam jeden na świecie. Dłoń mu przychylna powiek nie zamyka. Żałobne grono łoża nie otoczy. Nikt nie pójdzie za trumną do wieczności domu. Garsteczki piasku nie rzuci na oczy. Zapłakać nie masz komu. O, gdybym mógł choć przez sen pokazać się tobie. Gdybyś na mojej pamiątkę męki jeden przynajmniej dzionek chodziła w żałobie. Przypięła jednę czarną wstążkę do sukienki. Może spojrzysz ukradkiem i łezka boleści i pomyślisz westchnąwszy: a on mnie tak kochał. Stój, stój, żałosne piskle. Precz wrzasku niewieści. Będziesz jak dziecko szczęścia umierając szlochał? Wszystko mi, wszystko niebiosa wydarły, lecz reszty dumy nie mogą odebrać. Żywy o nic przed nikim nie umiałem żebrać, żebrać litości nie będę umarły. Rób co chcesz, jesteś woli swojej panią. Zapomnij, ja zapomnę. Wszak już zapomniałem. Jej rysy coraz ciemniej. Tak już się zatarły. Już ogarniony wieczności otchłanią, doczesnym pogardzam szałem. Ach, wzdycham. Czego wzdycham? Westchnąłem za nią. Nie. Nie mogę zapomnieć o niej i umarły. Wszakże ją widzę. Wszak tu, o tu stoi. Płacze nade mną, jaka łezka szczera. Płacz, moja luba, twój Gustaw umiera. Słuchaj ty, jeśli kiedy obaczy pewna nadludzka dziewica, kobita, i jeśli ciebie zapyta, z czego umarłem, nie mów, że z rozpaczy. Powiedz, że byłem zawsze rumiany, wesoły, żem ani wspomniał nigdy o kochance, że sobie grałem w karty, piłem z przyjacioły, że ta pijatyka, tańce, że mi się w tańcu skręciła noga.
tego umarłem. Słuchaj, dzieweczko. Ona nie słucha. To dzień biały, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. Co tam wkoło siebie chwytasz? Kogo wołasz, z kim się witasz? Ona nie słucha. To jak martwa opoka, nie zwróci w stronę oka. To strzela wkoło oczyma, to się łzami zaleje, coś niby chwyta, coś niby trzyma. Rozpłacze się i zaśmieje. Tyżeś to w nocy? To ty, Jasieńku? Ach, i po śmierci kocha. Tutaj pomaleńku. Czasem usłyszy macocha. Niech sobie słyszy, już nie ma ciebie, już po twoim pogrzebie. Ty już umarłeś? Ach, ja się boję. Czego się boję mego Jasieńka? Ach, to on, lica twoje, oczka twoje, twoja biała sukienka. I sam ty biały jak chusta. Zimny, jakie zimne dłonie. Tutaj połóż tu, na łonie, przyciśnij mnie do ust usta. Ach, jak tam zimno musi być w grobie. Umarłeś tak, 2 lata. Weź mnie, ja umrę przy tobie, nie lubię świata. Źle mnie w złych ludzi tłumie. Płaczę, a oni szydzą. Mówię, nikt nie rozumie. Widzę, oni nie widzą. Śród dnia przyjdź kiedy, to może we śnie. Nie, trzymam ciebie w ręku. Gdzie znikasz? Gdzie, mój Jasieńku? Jeszcze wcześnie. Mój Boże, kur się odzywa. Zorza błyska w okienku. Gdzie znikłeś? Ach, stój, Jasieńku! Ja nieszczęśliwa. Tak się dziewczyna z kochankiem pieści. Bierze za nim, krzyczy, pada. Na ten upadek, na krzyk boleści skupia się ludzi gromada. Mówcie pacierze, krzyczy prostota. Tu jego dusza być musi. Jasio być musi przy swej Karusi. On ją kochał za żywota. I ja to słyszę. I ja tak wierzę. Płaczę i mówię pacierze. Słuchaj, dzieweczko, krzyknie śród zgiełku starzec i na lud zawoła. Ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Duchy karczemnej tworem gawiedzi, w głupstw wyważone kuźni. Dziewczyna duby smalone bredzi, a gmin rozumowi bluźni. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawieć wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie, niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy, nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd iskierce. Nie znasz prawd żywych? Nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. O tym, że dumać na paryskim bruku, przynosząc z miasta uszy pełne stuku, przekleństw i kłamstwa, niewczesnych zamiarów, zapóźnych żalów, potępieńczych swarów. Biada nam zbiegi, żeśmy w czas morowy lękliwe nieśli za granicę głowy. Bo gdzie stąpili, szła przed nami trwoga. W każdym sąsiedzie znajdowali wroga, aż nas objęto w ciasny krąg łańcucha i każą oddać co najprędzej ducha. A gdy na żale ten świat nie ma ucha, gdy ich co chwila nowina przeraża, bijąca z Polski jako dzwon cmentarza, gdy im prędkiego zgonu życzą straże, wrogi ich wabią z dala jak grabarze, gdy w niebie nawet nadziei nie widzą. Nie dziw, że ludzi świat siebie ohydzą. Że utraciwszy rozum w mękach długich,
plwają na siebie i zirą jedni drugich. Chciałem pominąć ptak małego lotu, pominąć strefy ulewy i grzmotu i szukać tylko cienia i pogody. Wieki dzieciństwa, domowe zagrody, jedyne szczęście, kto w szarej godzinie z kilką przyjaciół siadłszy przy kominie drzwi od Europy zamykał hałasów, wyrwał się myślą do szczęśliwszych czasów. I dumał, marzył o swojej krainie. Dziś dla nas w świecie nieproszonych gości, w całej przeszłości i w całej przyszłości, jedna już tylko dziś kraina taka, w której jest trochę szczęścia dla Polaka. Kraj lat dziecinnych. On zawsze zostanie święty i czysty, jak pierwsze kochanie. Niezaburzony błędów przypomnieniem, niepodkopany nadziei złudzeniem, ani zmieniony wypadków strumieniem. Te kraje rad bym myślami powitał, gdziem rzadko płakał, a nigdy nie zgrzytał. Kraje dzieciństwa, gdzie człowiek po świecie biegł jak po łące, a znał tylko kwiecie, miłe i piękne. Jadowite rzucił, ku pożytecznym oka nie odwrócił. Ten kraj szczęśliwy, ubogi i ciasny. Jak świat jest Boży, tak on był nasz, własny. Dano trzecią potrawę. Wtem pan podkomorzy, wlawszy kropelkę wina w szklankę panny róży, a młodszej przysunąwszy z talerzem ogórki rzekł: muszę ja wam służyć, moje panny córki, choć stary i niezgrabny. Zatem się rzuciło kilku młodych od stołu i pannom służyło. Sędzia z boku rzuciwszy wzrok na Tadeusza i poprawiwszy nieco wylotów kontusza, nalał węgrzyna i rzekł: dziś nowym zwyczajem my na naukę młodzież do stolicy dajem. I nie przeczym, że nasi synowie i wnuki mają od starych więcej książkowej nauki. Ale co dzień postrzegam, jak Łódź cierpi na tem, że nie ma szkół uczących żyć z ludźmi i światem. Dawniej na dwory pańskie jechał szlachcic młody. Ja sam lat 10 byłem dworskim wojewody, ojca podkomorzego, mościwego pana. Mówiąc podkomorzemu, ścisnął za kolana. On mnie radą do usług publicznych sposobił. Z opieki nie wypuścił, aż człowiekiem zrobił. W mym domu wiecznie będzie jego pamięć droga. Co dzień za duszę jego proszę Pana Boga. Jeślim tyle na jego nie korzystał dworze jak drudzy i wróciwszy w domu ziemię orze, gdy inni więcej godni wojewody względów doszli potem najwyższych krajowych urzędów, przynajmniej tom skorzystał, że mi w moim domu nikt nigdy nie zarzuci, bym uchybił komu w uczciwości, w grzeczności. A powiem to śmiało, grzeczność nie jest nauką łatwą ani małą. Niełatwą, bo nie na tym kończy się jak nogą zręcznie wierzgnąć, z uśmiechem witać lada kogo.
bo taka grzeczność modna zda mi się kupiecka, ale nie staropolska, ani też szlachecka. Grzeczność wszystkim należy, lecz każdemu inna, bo nie jest bez grzeczności i miłość dziecinna, i wzgląd męża dla żony przy ludziach, i pana dla sług swoich, a w każdej jest pewna odmiana. Trzeba się długo uczyć, ażeby nie zbłądzić, i każdemu powinno uczciwość wyrządzić. I starzy się uczyli. U panów rozmowa, była to historia żyjąca krajowa, a między szlachtą dzieje domowe powiatu. Dawano przez to poznać szlachcicowi bratu, że wszyscy o nim wiedzą, lekce go nie ważą, więc szlachcic obyczaje swe trzymał pod strażą. I dalej mówił: grzeczność nie jest rzeczą małą, kiedy się człowiek uczy ważyć, jak przystało, drugich wiek, urodzenie, cnoty, obyczaje. W ten czas i swoją ważność zarazem poznaje. Jak na szalach, żebyśmy nasz ciężar poznali, musimy kogoś posadzić na przeciwnej szali. Zaś godna jest ważnościów uwagi osobnej grzeczność, którą powinna młódź dla płci nadobnej, zwłaszcza gdy zacność domu, fortuny szczodroty objaśniają wrodzone wdzięki i przymioty. Stąd droga do afektów i stąd się kojarzy wspaniały domów sojusz. Tak myśleli starzy. A zatem tu pan sędzia nagłym zwrotem głowy skinął na Tadeusza, rzucił wzrok surowy. Znać było, że przychodził już do wniosków mowy. Wtem brzęknął w tabakierę złotą podkomorzy i rzekł: mój sędzio, dawniej było jeszcze gorzej. Teraz nie wiem, czy to moda i nas starych zmienia, czy młodzież lepsza, ale widzę mniej zgorszenia.